נעכטן געכאפט א היטש מיט א איד, און ער זאגט מיר, זאג עפעס א ווארט אויף פורים, זאג עפעס א ווארט אויף פורים, זאג איך אז כ'האב געזאגט א זייער אינטערעסאנט ווארט, ס'איז דא א ספר מאיר עיני חכמים, פון די הייליגע קארעסטשאווער דאכט זיך מיר איז ער געווען, רוב איז אויף חנוכה, אור חדש, ס'האט צוויי נעמען, מאיר עיני חכמים און אור חדש, ס'איז מורא'דיג א שיין ספר, אויף חנוכה, און סוף האט ער אביסל אויף פורים, אביסל אויף פורים, שבת שקלים, שבת זכור אויף פורים אביסל, און מ'זעט האלט אין איין זאגן כאשר ביארתי במגילת פירוש על מגילת אסתר, מ'זעט ער האט געהאט א פירוש על מגילת אסתר אויף יעדע ווארט, א לאנגע פירוש אבער ס'איז נישט געווארן געדרוקט. די ספר מאיר עיני חכמים אליינס איז אויך נישט געווען אזוי מפורסם ביז לעצטנס, די לעצטע צען צוואנציג יאר דרוקט מען עס איבער. ער איז געווען פון די פריערדיגע תלמידי בעל שם, כ'מיין געווען א תלמיד פון א תלמיד קדושת לוי אויב איך געדענק גוט. און ער מורא'דיג שיין מסביר על דרך די קדושת לוי, ער פלאמט אן א מענטש, די חנוכה לעכט פלאמט אן א מענטש, די פורים וואס קדושת פורים וואס ער זעט פון די מגילה, ער רעדט זייער שיין פלאמיג, עפן פאריגע וואך עפן איך דעם ספר, האב איך געדענקט אז ער האט אויף פורים נאך חנוכה האט ער אביסל אויף פורים, ערב שבת קום קוק אריין אביסל, זעה איך רעדט אביסל פון די מגילה, און ער הייבט אן צו זאגן וואס זאגט אונז די מגילה, ער הייבט אן צו זאגן די מגילה זאגט אונז אז דער רבונו של עולם טראכט פון אונז, און דער רבונו של עולם דרייט איבער די גאנצע וועלט צו מאכן ניסים פאר אונז, וואס איז פורים מער ווי פסח? פסח האט מען געזען קריעת ים סוף, דא זעט מען קריעת ים סוף פרעה געהאט א מכות, דא זעט מען דער אייבערשטער מאכט ונהפוך הוא, אז אחשורוש אליינס דער אייבערשטער קען גיין אזוי ווייט, מען דארף נישט מיטאמאל שלאגן פרעה, אחשורוש אליינס ווער איז דער גוטער, דער אייבערשטער קען אלעס איבערדרייען. גייט ער ווייטער און ווייטער, מען זעט אז די אידישע תפילות דרייען איבער אלע וועלטן. סוף זאגט ער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז מיר זייער געפאלן. ווייל געווענליך חסידישע ספרים רעדן על דרך הפרדס על דרך הסוד, און ער זאגט א פשט אין די מגילה, ער זאגט די מגילה וויל ארויסברענגען, וואס די מגילה איז ממהר די אחשורוש און סעודה מיט אזוי רייכקייט בילי ביליאנען געספענד, מיט אלע מיני לוקסוס ביי די סעודה און ושתי, וואס וויל ער ארויסברענגען? זאגט ער מגילת אסתר כדחדא קבלוה בימי אחשורוש, אונז האבן נאכאמאל מקבל געווען די תורה, ביסט באהבה, אונז האבן מקבל געווען די תורה באהבה, וויל די מגילה ארויסברענגען, אז רעד דיך נישט איין די אלע גליקן פון די וועלט, איז באמת א גליקן. א מענטש קען זיין די גרעסטע עושר, א מענטש וויל האבן געלט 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 געלט, א מענטש איז די גרעסטע עושר, און ער רייסט זיך שוין אויף זיין רייכסטע חתונה וואס ער מאכט א גאנצע אין לעבן, און צום סוף, אחשורוש איז געווען די גרעסטע ביליאנער, ער איז געווען די מושל בכיפה, און ער האט זיך אויפגעריסן איינמאל פאר אלעמאל געמאכט א סעודה, צוזאמגערופן די גאנצע וועלט, געמאכט דאס רייכסטע סעודה וואס קוקט אויס עפעס די רייכסטע סעודה אין די היסטאריע. און פלוצלינג ער רופט זיין ווייב, זי איז נישט אין די גיסטע יעצט אים אנצוקוקן, און זי מאכט אים דעם טויט, זי מאכט אים די בזיונות, זי מאכט אים אלעס, וואס און ער האט בושות לעיני כולם, לעיני השמש, אמאל איז נישט געווען קיין TV אלעס, אבער דא איז געווען אלע מלכים פארטען אים צוזאמען, מורא'דיגע בושה אז זיין אייגענע ווייב וויל אים נישט אנקוקן. דאס וויל די מגילה אויך ארויסברענגען, זאל זען אז הבל הבלים הכל הבל, א מענטש קען האבן די געלט'ס געלט, און די געלט וועט דיך נישט מאכן גליקליך, און אוודאי זאלן אידן האבן פרנסה בריווח, די חוזה מלובלין האב איך געזען טייטשט, חוזה מלובלין טייטשט אז נישט כאטשיג חוזה מלובלין שטייט נישט אזוי, ער זאגט די חוזה מלובלין, ער זאגט אבער איך האלט יא אזוי, אז צדיקים דארפן נאך פאר זענען אידן מעורר צו תשובה, זאלן זיי קודם מעורר זיין דעם אייבערשטן זאל משפיע זיין השפעות פאר אידן זאלן האבן השפעות פרנסה בריווח. איך האב געזען די הייליגע דברי חיים האט אמאל געזאגט אז מען קען נישט מקיים זיין קיין שום מצוה ווען מען האט נישט קיין פרנסה בריווח, האט זיך די הייליגע דברי חיים אנגערופן, האט זיך א איד אמאל אנגערופן, מחיית עמלק קען מען מקיים אן געלט, א איד טראכט מחיית עמלק, די דברי חיים, א איד זאל קענען זיך מרכז זיין אין מחשבה, focus ן אויף מחיית עמלק מוז ער האבן סאך אסאך געלט צו האבן די הרחבת הדעת, דארפן דאך אידן האבן געלט, אבער אזוי זאגט ער, תורה וויל זאגן, מיין נישט אבער אז די געלט איז דיין life saver, ווייל מען קען זיין די גרעסטע עושר, און די גרעסטע עשירות, און בשעת דיין גרעסטע שמחה, בשעת דיין גרעסטע אויפרייס, און די אייגענע ווייב וועט אים מאכן דעם טויט. אזוי האב איך געגעבן ס'איז געווען אינטערעסאנט ווען האט מיר געמאכט אינטערעסאנטע זאך איך הער שוין היינט דעם דריטן מאל דעם זעלבע message פונעם אייבערשטן און היינט היינט ביי שיינערס האב איך געטראפן א איד און ער זאגט מיר די נאמען פון דעם אינגערמאן דער אינגערמאן האט געווען א גרויסע builder ער האט געבויט complexes מיט אלעם און ער האט געמאכט מיליאנען דער אינגערמאן זאגט מיר א גוי האט אים באשווינדלט מיט millions of dollars ארויסגע'גנב'ט פון אים מיליאנען איך בין געווען זייער צובראכן זייער צוקלאפט און כ'האב אדורכגערעדט מיט א מיט א קלוגן איד וואס דארף איך יעצט טון זאגט ער זאגט יענער יעצט טראכט פון זיך אליינס אביסל, טרעף דיך מיט דיך אליינס אביסל, האסט נאכגעלאפן געלט די לעצטע ערשטע צוואנציג יאר נאך די חתונה, יעצט טראכט אביסל, טרעף דיך מיט דיר. און יענער זאגט, ער זאגט מיר אז דער מענטש האט מיר געזאגט, איך טו, איך בוי ווייטער, ס'איז נישט אז ער איז ארויס פון ביזנעס, ער בויט ווייטער, אבער איך וויל שוין נישט אייננעמען די וועלט, איך וויל איך גיי ווערן דער עושר, רואיג, איך האב מער צייט פאר זיך, אביסל טראכטן פון תכלית. האט מיין געמיינט געזאגט ווארשיינליך, מיר זאגט מיר נאמען אפילו, און היינט ווארשיינליך האט מיר א צווייטער איד געזאגט, ער איז שוין אין די פופציגער יארן, האט מיר א צווייטער איד געזאגט, ער איז שוין אין די פופציגער יארן, האט ער אים געזאגט אז איך פלעג אמאל טון ביזנעס מיט אלעם, איך האב נישט געהאט קיין צייט אנצוקוקן א אידיש ספר, א חסידיש ספר, א פופציג יעריג איד, היינט איך טו ווייטער, איך האב אויסגעקויפט, נישט איך, ער טוט שוין נישט קיין ביזנעס, ער האט אויסגעקויפט זיינע שותפים, ער האט אפגעקויפט אלע זיינע שותפות'ן, אלע זיינע שותפות, זיינע שותפות'ן, האב איך די פאר הייזער, זיי ברענגען אריין גענוג income צו לעבן, חתונה מאכן לכאורה אויך אין די פופציג יארן, און איך האב פרנסה, אבער איך נעם שוין נישט איין די וועלט. און דער אינגערמאן זאגט מיר אז כ'האב געהערט פון צוויי מענטשן די זעלבע מעשה, personal stories, האב איך געטראכט ס'איז א מוסר השכל פון מיר, יעצט ביינאכט זאגט ער איך גיי דיר א היטש, און איך בעט א ווארט אין די מגילה, זאגסטו מיר נאך אז דער מאיר עיני חכמים זאגט אז די מגילה וויל אונז ווייזן אז געלט טוט דיך נישט מאכן גליקליך, ווייל אחשורוש האט געהאט די גרעסטע ביליאנער פון די וועלט, און ביי די גרעסטע אויפרייס האט ער געהאט די גרעסטע בושות, דאס וויל די מגילה ארויסברענגען, דער אייבערשטער זאל מקבל זיין תורה מתוך שמחה ואהבה.